EVM nosto wngwi chwngno 8ta ni simi borok vote arombo khaio. Chwng naio obono, chwngno 6ta jotoi gate khula khai di. 6ta ya, line jotokhon porjonto tongna, otokhon porjonto. Gate se gate. Parani borok joto nuhunwi o jaga ma phainai. Boundary chwngno 6ta jotoi khula khai di, chini kok khe nai. No, je machine hamya wngwi tei presiding officer no sa saka. Jara voter rok, borok bo to phaibai. Saka borok. Voter rok phaibai. Borok khe 5ta jotoi sao. Tei 5ta jotoi line jotokhon, jotokhon choli na. Boundary chwngno 6ta jotoi ma har nai. Kok khe chini mai se. To machine no tibli kha, kai 6-7 bar tongo, abo karon ta chwng to saimaya. Mo je problem, je machine jara age habwi phainai rok, borok ni kok oilo, ekbar tibli kha, kai dui bar rok, tin bar rok tongo. Om hai kok, chwng to ma habya kota bo, chwng ma hab khai sai manai chini condition, chwng bo habwi nainai ble, chwng bo line no tongo, chwng bo vote rinai no. Tarpore chwng bo sai manai bo twi hai position. EVM টা কই গেছে? EVM টা, EVM টা। হ্যাঁ? Chwng vote khai rinai. এখান থেকে EVM কই গেছে? আরে, এটা EVM লা। Chwng EVM tongo, chwng vote khai rinai, obono. Obo to borok sak bai thang bolte, nichoi expert tongo. Expert no borok ringwi abo thik khlai tongo. Tei baksa oro o vote rwnai rok khe sao kwtal naharo oro hinwi amo bwswk. Abo to kwtal naharmani to ang to saimanya, chwng tabuk se phai sok phaio. Abo hai khe hoito jeta kwcham hwnkha hwnkhe, a kwcham no hoito borok rwui kwtal haino start khlai phi khana. Ar tei kaisa swngmung sir, first o vote rwmani ekbar sinta atbar pungo hinwi. Abo hai, abo to golojok. Golojok mean abo a jaga boni uddesho hamya tongmani hai se. Karon a jaga borok jesa khe phano abo tam hai dui number khlainani, aboni no kaisa policy ni kaisa abo o kabo wngwi mano hai se, tam hai karon wngwi mano hai se, cause wngwi mano. Je borok abo hai khe khai karon machine jori se okay khlai tubjak hwnkhe to abo waisa sin hwnkhe atbar pungnani kunu proshno phaiya. Jori se abo hinwi tong hwnkhe nichoi aboni ulo chwng o kabo khainai, abono twi chwng RO no wngya hwnkhe ba observer no chwng report khlainai, report khlai chwng abo susomo tongnani bagwi chwng sanai. Nosto wngmani bagwi mane lukurok tabuk phano vote ribai manya khe tamni bagwi wngkha na uansuk jora. Bwsa wngkha, mane VVPAT machine kisa hamya wngwi 8ta laikha actual mock poll wngmani. Hwnkhe poila dige sudu bura rok mang mock poll rok nukya company ni twi phaikha. Aboni bagwi bai lekha. Hwnkhe poila sikla rok phaikhe to dakti paikha mo. Kintu ang je sai mama ang as a BLO hisabe boyes kwbang rokno hwnkhe ballot paper bai ridi. Kintu tini nukha mane 80 kwbang kwbangma phaikha. O bagwi bo lekha. Tamo norok je jonogon chwng je nanai chwng ekdom hor jesuk baji thung chini duty chwng khainai. Hingke amtwi hai khe norokno Election Commission permission da rina ba norok? Ucha sector officer tabuk chwngno sai klangkha, apni nen, nischinte nen, ekebare 100% nen. Mane jesuk jonogon phaijak, option bari ne norok voter je phaijak. Chwng nanai sir. Okay, okay, tabuk ang chwng ang tei kok sai mani. Kaisa swngmung sir, lukurokni kaisa complain khaikhe tabuk oro je field bisingo tongnai borok simi se vote rwnani bagwi. Na, na, abo to ang announce khai rinai, tabuk ang, tabuk khai, time phaikhe announce khai rinai. Hingke machine nosto wngmani hinmani abo khe ki soi soi da? 2 minus 10, 2 minus 9 error phaikha, technician phaikha. Okay, report VVPAT. Tabuk bahai machine thik da tongkha. Okay, okay. Ang ki change khlaijak khana oro no. Ha, ha. Repair ine khlaijak khana, change khlaijak khana machine. O, VVPAT kasam, o dajak. Chwng riya, oro. Okay.